Kardom Karbi ANGLONG pininilia ko puthol bang thlon na letum kilang bom mate kaching hona ya channel Karbi teach 2.0 along la pena fransi kadu kawe nili video mate nili channel long kilang radu on pasta me nili hen pen Kardom pazri iglo Kardom la pen nili men bang emat kadu kawe ta chinila avinas teron la pen pini ya video puthak bang ke voreng AWARSAI mata birta puthak nili nang than pachini ikpana litum phan la sinali tum han tuning rilo video kijut an langon kicheng pen kijut an la la pun nali tum ing thetin west tame son son west tame nali tum lang long po mate chini ikpo la pen non jong si nali tum kilang bom la Karbi teach 2.0 channel long jong sa kimilang pol nali tum subscribe ingon la pen adung head bell arjan to dui dakta nali tum ber pon igdano la la pol nali tum monan pin ni ka preka video le once tame nali tum kilang long da prang mate kachini da prangi afhan lo la pen padar depin pen kai kya sonali tum intro bang sabso lang igo intro lang det pen video le chengpon phelo nang mate je than pon lo nang la pen giveaway ke hai abang phu abang phi tum han anda ko tuning ri thu lem de lo pini hela nali tum last der la pen pen bang kenali tum na chom rista giveaway bang e long pon phelo nali tum asi padar depin pen intro lang igo intro lang det pen video le chengpon phelo nang Lapen cethandam lana ingthi thini laso job APHUTHAK Atal Amrit Abhiyan Recruitment APHUTHAK nali tum ka apply ning bang kelaya labang atheklong lo online lapen total da vacancy do 53 lapen last date nali tum 26 06 2022 lo search lo nali tum 26 ansi last date lo lapen cethan pon lo nang mate langdam lo na la pen pp along si kan an vacancy si doma la telang dam nang nang litum dak thek long pon po name of post district program coordinator for them long less 16 foster la pen qualification bang dak mbbs la pen bams bds la hui ki untang abang phu mate abang phining la pen per month nang litum dak thek long post salary dak 50,000 an long in nang litum laso apos along mate vacancy along dak len nali tum thek ponong po 16 do vacancy lasila dak talan an kapuri abang phobang video bol nali tum try dun iktame mate jog dun iktame la pended aku langdam tu nang name of post district medical officer laso dim le 15 do vacancy pangke dak 15 do la penali tum the qualification dak talason thak si ki untang abang phu mate abang phinang po la pendak teman li nali tum thek ponang product 50,000 an la pen aku langdam tu na name of post labang hospital administrator la sodim le 11 do la penda qualification master degree mate postgraduate degree in hospital administration from a government recognized university institution nalitum na dakta nalitum master degree mate postgraduate an ki untang abang phu mate abang phinang pola pendak nalitum theklong ponpo per month 40,000 an do salary na penaku langdam thunang name of post senior manager bang dak number of vacancy bang dak 1 do lapen mba lapen llb an lai hui ki untang tum dunai lapen maximum 20 years experience health insurance lai hui long 20 years an ki untang tum nai yo lapen dak salary bang nani tum thek polong po per month dak ke 1.15 lakhs an per month long exi lapen dat nani tum name ako name of post land service coordinator la sodim ta ingsido post bang lapen education qualification bang mba mate llb an ki untang abang phu mate abang phinai lapen experience bang maximum 10 years in related sector nang pola pendak salary bang dak 65,000 per month lapen aku langdam thuna name of post service coordinator pmjay la sodium le nalitum 1 do vacancy bang lapen dak qualification bang mba mate mba an ki untang nin lapen experience maximum 5 years in related sector experience tadunai 5 years an lapendak salary banani tum thek ponang podak 50,000 an salary per month long ponji
lapen name of post IT coordinator hardware and networking na sodim ta ingsi posto lapen qualification MCA BSc IT BSc computer science BCA from the recognized institution university certification CCNA lapen MCSA la sodim na so certificate kilong tang mate ki untang abang punai lapen la dakta na litum relevant experience na litum dakta penaan maximum 4 kalte 5 years an kido tang tum nai lapen dak la sonsan ki tok bang ong pik lang lapen nilil an details na thanun elo lapen dak 40,000 under salary bangke dakta besen lapen name of post IT coordinator software support daso dim tanang litum vacancy banga dak ingsi anai lapen qualification MSc IT MSc computer science recognized institute as university pen ki untang tum nai lapen ladakta record banga litum dak maximum 5 years an experience tutang nai lapen ason thak sila dak lapen an ke tok do las nani tum klarda pen puri pulate nani tum lang poni pula so video description along link login dak pen nani tum lang dam igon mate check dam igon lapen dak maximum salary banga 40,000 an long ponji lapen the name of post data analyze long banga nani tum dak number of post bang 1 qualification MSc sorry MCA lapen BE BTH MSc IT MSc Computer Science lahai hul ki untang abang phum mate abang phinai lapenda dak 40,000 an per month nalitum long ponji lapenda dak ko langnam thonang name of post medical officer number of vacancy bang 2 dak hini do lapen qualification MBBS lapen BDS BAMS lahai ki untang abang phutum nai lapen dak maximum nalitum thek ponang maximum experience bang das 5 to 7 years an experience do nai lapen nalitum dak per month bang ke 50,000 long poni la MBBS latum mafan lapen 40,000 bang BDS lapen BAMS latum phanle dak 40,000 an salary piponji lapen da fit name of post state quality coordinator la sodim ne nanitum ingsidui vacancy bangke depended the qualification bangke MBBS ki untang tum ning lapen dak per month nanitum thek ponang po 50,000 an per month long ponji lapen name of post bang grievance coordinator la sodim le dak tang sido lapen qualification bange graduate from a recognized institution university maximum experience ba nani tan dak nang po 3 kalte 5 years an experience nang po dak pen salary banga salary bangke per month 50,000 an long ponji lapen name of post IEC manager la sodim ta ingsido lapen labang full time master degree in mass communication from a recognized institute university pen ki untang tam nei lapen experience mangadak maximum 8 to 10 years an experience nei lapen 60 kalte 70,000 an chikloijon mate per month nang litum dak salary long poni lapen ka apply ning bangke kosan se apply ning ma Atal Amrit Abhiyan Recruitment 2022 along lapen la sober nang litum link long na so link long online apply link pulong nang litum click pen nang litum username mate registration labang dak ingpu paprang nang po mate registration claim paprang nang po lapen de nang litum dak link long pon po online apply link pudim pen nang litum login tunon login det pen nang litum dak personal mate education details sahay hui nang litum upload nang po mate fill up nang po lapen end of the submit of the form lapen kijutsi ba nang litum submit nang po a form bangke lapen print out nang po la application nang litum ka fill up tang so application na form nang litum fill up print out nang po mate screenshot tame nang litum and then nang po
lapen that important that song lang dam manang nalitum dak thek polang po dak pen cheng ponlov 05/06/2022 pensi cheng polon lapen dak 26/06 lapen 2022 last date an doi nasi padar depin penan anchar lia bang pu bang pisido polin nalitum try dun tame mate ning hang hang tum jog dun tame lapen ka an ma share un nalitum share than nalitum le jog dun ning hang hi pustak ki jog dun ning hang tum dui lasi nalitum jog dun ik tame lapen jong si advertisement alo ning bolte la so website ong tame nalitum long pon po la view pdf podim per ingon dapen nalitum advertisement alo mate detail sai hoi nalitum lang pon iglong po lapen official website nalitum jong si lang dami pulte la click here pudi la sodim masilong pon po la daksi nalitum lang pon me po lapen online apply link ba nalitum dak do po jong si apply vegi pulte nilifan nang humri gon nilistame nang whatsapp lostame nang pi po nalitum han apply a link bangke na si pinia video lang bang la answer lo la si video lang mesen pulte nalitum like comment la hai bang ting ni pin si kemi napen prabjen penali to mana tuning rila non 1500 kile fan 500 non kile fan maximum nang lang 480 bang nang la nasilata prabjen penali to na plan don la pen giveaway chepe hai panon la pen giveaway aba ke hai abang fo bang fitum nan tan na chumri re do ikolang la si prabjen penang chumri ya fansi tuning ri igla nasipinya video long lunch la la pen do methak me kado kawe Karbi 2.0 channel long kilang ara do an pas tame nilhin pen Kardom